Шупашкарта паянхи кун садиксенче 2800 педагог тӑрӑшать. Вӑл шутра 275 ҫамрӑк воспитатель. Апла пулин те шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗсенче специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ, вӗсенчен пӗри ӗҫ укҫи тивӗҫтерменни. Тӗп хулари вӗренӳ управленийӗ ҫамрӑксене илӗртме тӑрӑшать. Тин ӗҫлеме пуҫланӑ воспитательсене уйӑхсерен пин тенкӗ тата оклад ҫумне 50% хушса тӳлеҫҫӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш садикри вӗрентекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. 2013 ҫулта уҫӑлнӑ ача садне Наталья Спиридонова ертӳҫӗ тӗрлӗ ӑрури педагогсене пуҫтарнӑ. Вӑл шутра 15 ҫамрӑк. Вӗсене хавхалантарма, кӑштах хушса тӳлеме май пулни пысӑк пулӑшу тет. Воспитательсем те пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ, аслисем ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Диана Захарова ачасемпе тӳрех пӗр чӗлхе тупнӑ. Ӗҫе уява килнӗ пек килетӗп тет. Эп ҫак воспитатель профессине суйласа илнӗ. Манӑн анне те воспитатель пулса ӗҫлет. Манӑн тетя тоже воспитатель пулса ӗҫлет. Ҫавӑнпа та мана вӑл питӗ килӗшет. Эп ачасене питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа эп шкул пӗтерес умӗнех яланах шутланӑ, что эпӗ воспитатель пулап тесе. Ӗҫе килсен питӗ малтан йывӑрччӗ. Ачасене палламастӑн. Ашшӗ-амӑшӗсем, коллектив урӑх. Ачасем итлеместчӗҫ малтан. Но мана питӗ манӑн наставник пулӑшрӗ. Анине, бабине, бабине, анине. Эльвира Игнатьева икӗ ҫул ӗнтӗ ачасемпе ӗҫлет. Ӳсекен ӑрӑва чӑваш чӗлхине хисеплеме вӗрентни пӗлтерӗшлӗ тесе шутлать вӑл. Час-часах чӑваш тумӗсем тӑхӑнса тӗрлӗ калаҫу ирттереҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене те питӗ кӑсӑклӑ. Ачасем педагогсем ҫинче чӑваш тумтирӗ курсан питӗ савӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те ҫавӑн пек тумтир тӑхӑнасшӑн. Хӑйсем те хӑйсен аллисемпе ҫакӑн пек тумтир ӑсталасшӑн, ҫакӑн пек илемлӗ тухья та тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек мелпе эпир ачасене тӑван ҫӗршыва юратма, мухтанма вӗрентетпӗр. Ҫамрӑк ӗҫри хӑйӗн вӗрентекенне тав тӑвать. Нумай йывӑр ыйтӑва татса пама пулӑшать вӑл ӑна. Мана ачасемпе заняти ирттерме, выляма питӗ килӗшет. Йывӑрлӑхсем тухсан мана манӑн наставник ялан пулӑшса пырать, тӗрлӗ сӗнӳсем парсах тӑрать. Ача садӗнче ҫамрӑк воспитательсен канашне йӗркеленӗ. Вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, ӗҫри кӑткӑс ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Час-часах ӑсталӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ, конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсене нимӗнрен ытла ачасем юратни, вӗсем патне туртӑнни хавхалантарать. Ашшӗ-амӑшӗ пепкисене шанса пани, тав туни тата лайӑхрах ӗҫлеме вӑй-хал парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.